UJT ungenele ubhalelwano lwemiyalezo ngemfonomfono kunye nabanye abathathu bosapho lwakhe. Nangeyiphi na inyanga abakwazi ukuthumela imiyalezo egqithileyo ku-500 iyonke. Kuthiwa ke ngoku apha ekupheleni kwalena inyanga uJT yena ebethumele imiyalezo eyi-25 ukwegqitha lena kasisi wakhe omdala. Nantsi yasikrwelela ke negqibo yitsho phaa ngalaa mbala wethu upinki. Waphinda wathumela imiyalezo eyi-50 ubuncinane kunale kasisi wakhe omncinci. Nantsi yona sikrwelela ngalaa mbala oluhlaza. Wathumela neminye eyi-125 ukogqitha ethunyelwe ngumamakhe. Nantsi yona ngalaa mbala ubomvu. Kuthiwa ke ngoku mingaphi imiyalezo enoba ithunyelwe nguJT ukuba akagqithanga kulaa 500 kuthiwa kungagqithwa kuye. Masichazeni oonobumba ke kwenzela uba sizokwazi usombulula le nto. Masitheni u-O ke umele inani lemiyalezo ethunyelwe ngusisi wakhe omdala. Siphinde sichazeni omnye unobumba ke ngoku sithi wona lowo ngu-Y omele inani lemiyalezo ethunyelwe ngusisi wakhe omncinci. Nantsiya ke yona siyibhala phaa ngalaa mbala oluhlaza. Sithi ke ngoku yena u-M lona umele inani lemiyalezo ethunyelwe ngumama wakhe uJT. Ekugqibeleni ke ngoku sibe nenobumba onguJ. Sithi yena lo uJ umele inani lemiyalezo ethunyelwe nguJT lona. Ke ngoku sichazelwe phayana kuthiwa iyonke le miyalezo isendwe ngabo bonke ayikwazi kugqitha ku-500. Ithetha ukuba loo nto ke leyo xa sibadibanisa imiyalezo kaJT nekasisi wakhe omdala nale kasisi wakhe omncinci siphinde sidibanise nale kamamakhe, iyonke ke loo nto leyo funeka ibe ncinci okanye ilingane no-500. Ayikwazi ukugqitha ku-500, funeka ibe ncinci okanye ilingane no-500 loo nto. Ngoku singayibonisa njani aba bonobumba bebonke ngokukaJT, ngokwemiyalezo ethunyelwe nguJT? Sichazelwe ke phayana ekuqaleni ukuba uJT lo uthumele imiyalezo eyi-25 ukogqitha ekasisi wakhe omdala. Ithetha ukuba loo nto le uJ usinika u-25 odityaniswe no-O inani elithunyelwe ngusisi wakhe omdala. Saphinda saxelela ukubana ke uJT lona uphinde wathumela imiyalezo emincinci ngo-50 kunekasisi wakhe omncane. Ngoko uJ uyakwazi ukuba u-Y ulahlekise u-50 ngoba uthumele imiyalezo eyi-50 ubuncinci kunekasisi wakhe omncinci. Kwaphinda kwathiwa ke ngoku apha uJT lo uphinde wathumela imiyalezo e-125 ukogqitha ekamamakhe. Ithetha ukuba loo nto uJ usinika u-M odityaniswe no-125. Ngoku siyifuna iyonke loo nto ngoba ngalona bumba onguJ, ngoba kaloku into esiyifunayo apha linani lemiyalezo ethunyelwe nguJT. Ngoko ke ngoku funeka sisombululele u-O lowana ngokukaJ no-Y naye no-M ngokunjalo. Uba ke ngoku uJ lona u-25 odityaniswe no-O, xa sisehlukanisa u-25 macala apha kule equation sizawufumana uJ ulahlekise u-25 usinika u-O. Iyafana ke le nto nokuba uthathe le ulahlekise u-25 macala ufumana laa nto.
apha ke ngoku xa udibanisa u-50 macala kule equation lena, masiyenzeni. So uthi u-j udibanise u-50 uza kunika u-y inani lemiyalezo ethunyelwe ngusisi wakhe omncinci. Siveske sadibanisa nje u-50 macala. Apha ke ngoku ulahlekisa u-125 macala kule equation. Okay, nasiyenzeni ke. Sithi ke ngoku ulahlekise u-125 macala, uzofumana u-j ulahlekise u-125 ukunika inani lemiyalezo ethunyelwe ngumamakhe. Besinokwazi ke kuza apha ekuqaleni kwangoku besisafunda, ngoba kuthiwa u-JT lo uthumele imiyalezo eyi-25 ukogqitha ekasisi wakhe omdala. Ngoko besinoveske sithathe le imiyalezo ka-J yona silahlekise la 25 sifumane kasisi wakhe omdala. Ngokunjalo ke nakule kasisi wakhe omncinci besinoyenza kanjalo, nale kamamakhe besinoyenza kanjalo nayo, ngoba kuthiwa phaa uthumele imiyalezo eyi-125 ukogqitha ekamamakhe. Ngoko besathatha le yakhe ka-JT silahlekise nala 125 sifumane ekamamakhe. Ngoku kuba siyifumene ke le nto, siyakwazi ukuthatha abanobumba aba sibafumeneyo sizobafaka apha kule inequality yethu. Ngoko sino-j, imiyalezo ka-JT, sidibanise nale kasisi wakhe omdala siyifumeneyo phaa phezulu uba ngu-j ulahlekise u-25. Siphinde ke ngoku sidibanise le imiyalezo kasisi wakhe omncinci siyaziyo uba ngu-j udibanise u-50. Ngoku uzawuba plus dibanise u-j udibanise no-50. Sibe nale kamamakhe ke ngoku yona ingu-j ulahlekise 125. Ngoko sawudibanisa u-j ulahlekise 125. Iyonke ke le nto funeka ibe ncinci okanye ilingane no-500. Masidibaniseni oo-j aba ke ngoku bane nabaya 4j. Masidibaniseni ke ngoku la manani azimeleyo. Uno-negative 25 umdibanise no-50, loo nto ikunike u-25. Lo 25 ke ngoku ulahlekise kuye u-125 utsho ufumane u-negative 100. Ngoko ke ngocala lasekhohlo sino-4j ulahlekise u-100. Yonke le nto ke funeka ibe ncinci okanye ilingane no-500. Kulula ke ngoku uyisombulula ke ngoku le inequality. Masidibanise u-100 macala apha kuyo. Sitsho ke ngoku cala lasekhohlo sishiyeke no-4j, oo-100 bayahlabana. Funeka abe mncinci okanye alingane no-600. Sehlulahlule ke ngomacala ngofo. Afunekanga sizikhathaze ke nge-inequality apha ngoba ufo lo linani eli-positive. Ngoko sifumane u-j mncinci okanye ulingana no-150. Ngoko u-JT funeka yena athumele imiyalezo engagqithanga ku-150 kulaa nyanga ukuba zonke ezi zinto kuthethwe ngazo apha zidibane, kwenzela usapho lulonke luthumele imiyalezo engagqithanga ku-500.